Otindiot nebo somok, paketab Chumba. Ngetat Chumba en kapkasi ak gaa. Yoe kiyoto kila. Moche kiit nelel neyoe. Netai, kiyom kochob amitwogik. Komoonyiny amitwogikyik. Kiyom kora kobir beek. Komokonye kobir beek. Wendi Chumba gaa koker korikab tiong'ik chebo gaa. En korichoto koker paket. Kial Chumba paket ako paipai nguno. Nini otindiot nito kakimwa en or neter. Angetat en gaa ak en kapkasi. Ayoe kiyoto kila. Amoche kiit nelel ne oyoe. Netai, kiayom achob amitwogik. Komoonyiny amitwogikyuk. Ayom abir beek. Komokonye. Awe gaa aker kot nebo tiong'ikab gaa. En koyoto aal paket ak nguno apaipai. Tebutik. Tebutiet netai, Chumba kong'etat en gaa ak kapkasi. Tos paipai Chumba en kapkasi? Achicha, mapaipai Chumba en kapkasi. Ngetat en kapkasi ak gaa. Tebutiet nebo oeng, tos yoe Chumba tuguk chelelachen? Achicha, moyoe Chumba tuguk chelelachen. Tebutiet nebo somok, moche Chumba kiit nelel nekiyoe. Tos moche Chumba kiit nelel nekiyoe? Eeh, moche Chumba kiit nelel nekiyoe. Tos ingen Chumba kochob amitwogik ii? Achicha, mongen kochob amitwogik. Moonyiny amitwogikyik. Tebutiet nebo muut, mokonye Chumba beek. Tos chome Chumba kobir beek ii? Achicha, momoche Chumba kobir beek. Mokonye beek. Tebutiet nebo loo, kiker Chumba paket en kotab tiong'ik chebo gaa. Tos kiker Chumba paket en kotab tiong'ik chebo gaa? Eeh, kiker Chumba paket en kotab tiong'ik chebo gaa. Tebutiet nebo tisap, kial Chumba paket en kotab tiong'ik chebo gaa. Tos ale Chumba paket ii? Eeh, ale Chumba paket en kotab tiong'ik chebo gaa. Tebutiet nebo sisit, paipai nguno Chumba amun tinye paket. Tos takong'etat Chumba nguni? Achicha, makong'etat Chumba. Paipai nguno amun tinye paket.